Esselâmu aleykum, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Cumhuriyetimizde eñ yahşı qurucılarnı belgilediler. Qırımda hayriye aktsiyaları keçirile, yılbaş arfesinde yaş sakinlerge bahşışlar azırlandı. Beşinci Bütünrusiye müendislik konkursınıñ neticeleri çıqarıldı, yaş müendisler nasıl leyhalarnı azırladılar? Ahtem Zakirov yaşlar arasında boks boyunca Rusiye çempionı oldı. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Pregrad net adlı cemaat tanıluvı mukâfatınıñ laureatlarını taqdirledi. Konkursnı er yıl sağlıq ceetinden imkânları sıñırlı olğan balalar, ösmürler ve yaşlar içün keçireler. Altı yıl devamında regional mukâfatlanuvında Altı yüzden ziyade bala iştirak etti, er bir laureatnı Sergey Aksönov şahsen taqdirledi. Olarnıñ arasında Aslan Emirasanov bar, o, Za çistıy Krım adlı aktsiyanıñ iştirakçisi. Oğlan volontörlarnen beraber Acı Qal köyünde qanunsız çöplük obalarını temizlenüvinde iştirak etti. Bugün Pregrad net adlı mukâfatlanuvında Qırımnıñ çeşit regionlarından 150-den ziyade bala iştirak etti. Пример надо брать с этих ребят, видим, как они не опускают руки, не, не ломаются перед такими проблемами сложными, ну, перед которыми многие отступали на самом деле. Поэтому, вот, наверное, проведение таких конкурсов – это такая отдушина, возможность э, реализовать себя, помощь родителям, педагогам. Так что, слава богу, будем и дальше такие конкурсы проводить. Пусть наши крымские ребята с ограниченными возможностями имеют площадку для самореализации. Mayısnıñ doquzında arbiy areketlerniñ 400 iştirakçisi içün bir kere tölengen tazminat on beş biñden 50 biñ rublegece artacaq. Bu aqta Qırım yolbaşçısınen keçirilgen toplaşuvda emek ve içtimaiy qoruv veziri Yelena Romanovskaya haber etti. Наша республиканская выплата также она осуществляется полностью из республиканского бюджета, независимо от указа президента и средств пенсионного фонда. С нынешнего года такая выплата из федерального бюджета будет осуществляться для федеральных ветеранов тоже ежегодно, но и наша республиканская выплата также будет для Это всех. кроме тех льгот, которые в Кроме указе тех президента льгот, которые обозначены есть, еще. республиканская выплата сохранена. В текущем году мы ее значительно увеличили для всех категорий ветеранов. Общая сумма, которую мы в этом году направили к 9 мая, составила 210 миллионов рублей. Cumhuriyetimizde endi Ulu Vatan cenkinde ğalebeniñ 75 yıllığına azırlanıp başladılar. Rusiyede 2020 senesi hatıra ve şan-şüret yılı olaraq belgilendi. Mayısnıñ doquzında Aqmescitte arbiy yürüş ve Ğalebe treni adlı vatanperver aktsiyası planlaştırıla. Bayramğa yarımadamıznıñ epsi memorialları ve hatıra yerleri abadanlaştırılacaq. İşlerniñ kölemini Aksönov aftanıñ soñunace belgilemege avale etti. Давайте так, до, до субботы скажите, есть ли возможность до 9 мая выполнить эти работы в авральном режиме? Там, как это инструмент будем искать? Если нет, значит, ну тогда снимаем с повестки дня, определяемся по какой по технике. Договорились? Да, до субботы договорились. Devlet Şurasında yaşlar parlamentiniñ şekillenüvi boyunca konkursnıñ ekinci basamağı keçe. Bu yılı yüzge yaqın adam vesiqalarını tapşırdı, bir yerge üç adam iddia ete. Konkursantlarğa 45 daqqa içinde berilgen mevzuda esse yazmaq kerek, soñ olarnıñ işlerine yarış komissiyası qıymet kesecek. Eñ küçlü namzetler mütehassıslarnen şahsiy subet keçirecekler. Сегодня ребята пишут, наверное, самую сложную часть. Они пишут эссе, выполняют эту работу. Тема, которая сегодня им предстоит для раскрытия, она касается в целом проблем, связанных с молодежной политикой в Республике Крым. Тема абсолютно актуальна и при этом, скажу вам откровенно, даже на уровне экспертной среды в точке зрения каких-то там детализаций программных еще не раскрытая. Надеемся, что при прочтении их работ мы в том числе для себя что-то новое почерпнем. Yaşlar parlamenti qarışıq sistema boyunca tizile, o 55 insandan ibaret olacaq. Açıq yarışnıñ neticelerinden soñ 30 namzet belgilenecek ve 25 munitsipal müessiselerinden birer vekil kirecek. Yaş parlamentariylerden cumhuriyetniñ siyasiy saasında yañı teklifler beklenilecek. Для того, чтобы подать свою заявку, нужно было каждому конкурсанту собрать 50 подписей от молодых людей в свою поддержку. То есть, по сути, если мы говорим о 100 участниках, то это еще 5000 молодых людей, которые за ними стоят, которые их поддерживают в ходе вот их желания стать членами молодежного парламента. Aqmescitte yılnıñ eñ yahşı qurucısını mukâfatladılar. Konkursta Qırımnıñ qurucı şirketleri iştirak etti. Bu sefer mülkiyet satıluvınen oğraşqan şirketler mikrorayonlarnıñ planirovkasından ğayrı, zemaneviy infrastrukturanı, bala bağçalarını ve mekteplerni taqdim ettiler. Tafsilâtlarnı Muhammed Zekiryayev bile. Kvartira satıluvı ve marketing boyunca müdir Anastasiya Slepur Aqmescitniñ abadanlaştırılğan mikrorayonlarında ekskursiya keçire. Вот на ком вы равняетесь на сегодняшний день и есть ли конкуренция? Obyekt şimdi yekünlenüv basamağındadır. Mında biñge yaqın işçi çalışa. Kranlar ve başqa mahsus maşinalar olarnıñ işini yengilleştire. Çoq qatlı evlerge endi adamlar köçip başladılar. Mikrorayon territoriyasında mektep ve bala bağçası, sportiv meydan ve park zonası bar. Bütün infrastruktura ve mimarlıq avropa üslübinde yapılğan. Мы номинировались в двух позициях, это лучший жилой комплекс Крыма и лучший жилой комплекс с инфраструктурой и благоустройством. И я очень надеюсь, что мы две эти награды и заберем. Aleksandr Arhipenkonıñ qurucılıq şirketi Yılnıñ eñ yahşı qurucı konkursında iştirak etmek içün Komfort mesken ve infrastruktura abadanlaştırıluvı nominatsiyasında iştirak etti. Onıñ şirketi bücet mikrorayonlarını qura. Meskenni em planirovkanen, em de onsız satın almağa mümkün. Kvartiralarda qışta sıcaq, yazda ise salqındır. В городе Симферополе сейчас несколько есть крупных застроек жилых микрорайонов. Вот с 2014 года мы построили уже 29 жилых домов и еще планируем построить порядка 65 жилых домов. Браво, браво, браво! Jüri azaları er bir şirketke bütün ciddiy talaplar boyunca qıymet kestiler, bu fiyatlar, binalar quruluvınıñ keyfiyeti, oñaytlıq infrastruktura. Bunen bir sırada em de üstü, em de astı parkovka yerleri oldı. Crimea Awards 2019 это первая и в будущем ежегодная премия, которая будет проходить ежегодно. Данная премия учреждена оргкомитетом ассоциации, в члены которой входят видные деятели строительной отрасли нашей республики, ведущие руководители профильных министерств и ведомств. Böyle er yıllıq mukâfat cumhuriyetimizniñ qurucılıq saasında inkişaf ettirilecek. Kelecekte başqa firmalar da mukâfatlar qazanğan şirketlerniñ seviyesine yetmege tırışıp, keyfiyetli mesken komplekslerni quracaq. Safiye Şukurova, Muhammed Zekiryayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Aqmescitte yoq etilgen köylerniñ ve olarnıñ yaqılğan sakinleriniñ hatırasını añdılar. Facialı künniñ 75 yılğına bağışlanğan tedbir Qırımtatar tarihiy-medeniy asabalıq müzeyinde keçti. Partizan areketiniñ iştirakçileri, öz közünen körgen insanlar ve cemaatçılıq 1943 senesiniñ qorqunçlı vaqiaları aqqında tarif ettiler. Tamam o vaqıt, dekabrniñ yigirmi birinde faşistler yüzden ziyade köyni yoq etken ediler. Teşebbüs adlı teşkilâtnıñ reisi Kamil Ametovnıñ sözlerine köre, olarnıñ maqsadı bu künni matem künü dep ilân etmektir. Чтобы местное население и гости знали, что эта деревня сожжено, кого сожгли, кто ушли на фронт, кто не вернулся с фронта, и чтобы эти памятные мероприятия проходились по всему Крыму. Сейчас идет наработка в Комитете по законодательству об объявлении единого дня сожженных деревень в Крыму. Это нам, как вам сказать, даст такую радостную новость, что все в один день мы будем отмечать такую памятную дату. Mustafa Mustafayev Bağçasaray rayonınıñ Koğuş köyünde doğdı. Facia yüz bergen vaqıt o dört yaşında edi. Bu deşetli künniñ vaqiaları alâ da közüniñ ögünde tura, dey. Дело в том, что я именно, понимаете, хоть был ребенком неполного 4 года в то время, но я помню по рассказам отца. Потому что вот Камиль Аметов, они после возвращения оттуда жили у нас дома. И его отец, и мой отец вспоминали. Оказывается, мы с отцом возвращались на телеге с Бахчисарая. И когда попали вот именно на это пожарище Усала. Birinci olaraq Ulu-Sala köyü yaqılğan edi, onıñ sakinleri er yıl matem tedbirlerini keçireler. Elâk olğanlarnıñ hatırasına 1993 senesi faşist terrorınıñ qurbanlarına bağışlanğan abide qoyulğan edi. Bugün sakinler memorial kompleks qurmağa isteyler, bu leyha üzerinde Teşebbüs teşkilâtı işler alıp bara. Federal seviyede araştırılğan erkek Qırım sıñırında yaqalandı. O, eki madde boyunca qabaatlana, bu mahsulatlarnıñ istisalı, olarnı tamğasız ya da sahte aktsiz markalarınen satıluvıdır. Şimdi bu işni İçki işler vezirligi öz nezaretine aldı, er kişi ise üç yılğace azatlıqtan marum etile bile. Bakal beli yanında qum çıqarıluvı ayrıca qurulğan territoriyanıñ meydanlığı eksilte. Böyle raatsızlıqnı qırımlılar Sergey Aksönovğa muracaat etüvde bildirdiler. Cumhuriyet başı ise endi Rusiye Federatsiyasınıñ General prokuraturasına muracaat yolladı. Исследования, проведенные научными организациями по моему поручению, показали изменение гидрологического режима в районе Бакальской косы и сокращение площади особо охраняемой природной территории. В связи с этим обратился в Министерство природных ресурсов и экологии Российской Федерации с просьбой поручить Федеральному агентству по недропользованию досрочно прекратить действие лицензии на добычу песка. Считаю, что работы на Бакальской косе должны быть прекращены в ближайшее время. Qırım boyunca çalışqan Rusiye Fevqulâde vaziyetler vezirligi Baş idaresiniñ hadimleri Aqmescitteki ticariy merkezleriniñ birinde yanğın-taktik oquvlarnı keçirdi. Tedbirde yetmişten ziyade adam ve doquz nusha tehnika iştirak etti. Olar uydurılğanına köre, binanıñ ekinci qatında oyun odası yandı. Звеньями газодымозащитной службы были проведены мероприятия по эвакуации условных пострадавших из задымленной зоны и передаче их каретам скорой помощи. Böyle kibi tedbirlerniñ esas vazifesi, ateşke qarşı küreşkenlerniñ ustalığını yükseltüv ve müessiseniñ reberlerine ve hadimlerine yanğın yüz bergen vaqıt nasıl esas areketler yapılmasını ögretüvdir. Aqmescitte beşinci Bütünrusiye müendislik konkursınıñ ğaliplerini taqdirlediler. Finalğa 23 nominatsiya boyunca 300 leyha çıqtı. Konkurs eki kün devam etti. Tantanalı tedbir Qırım federal universitetinde keçti. Sanağa qıymetli bahşışlar ve mukâfatlar elde etmek içün yüzden ziyade iştirakçi davet etildi. Mihail Kulakov Moskvadan keldi. Konkursta aeronavigatsiya, aviatsion ve raketa-kosmik sistemasınıñ ekspluatatsiyası boyunca işini taqdim etti. Я писал проект на тему совершенствования структуры воздушного пространства Московского узлового диспетчерского района. Мною на протяжении года были исследованы более тысячи рейсов в данном аэроузле. Были оценены моменты, которые влияют на безопасность полетов, на экономичность, эффективность использования воздушного пространства. Yılbaş arfesindeki bahşışlar, qorantalarğa, bala ve yaşlarğa içtimaiy destek merkezine qatnağanlarğa bahşışlar darqatıldı. Teşebbüsçiler, Qırımnıñ vitse-premyer veziri, Qırımnıñ köy hocalıq veziri Andrey Rümşin ve yerli metsenatlar oldı. Bayramda bizim mühbirlerimiz de bulundı. 24 цвета. Ты любишь рисовать? Да. Краски 32 цвета. Eleonora Useinova bahşışlar torbasını açıp boşata. Yataq üstünde renkli flomasterlerni, albom ve boyalarnı caydıra. Qızçıq üç ay devamında içtimaiy destek merkezinde yaşay. O, yılbaş bayramları arfesinde öz arzusınen paylaştı. Самое большое желание, чтобы, чтобы была счастлива Наталья Викторовна, все воспитатели. Bundan soñ Eleonora bizim televizion gruppamız içün merkezde kiçik ekskursiya keçirdi. Bu yer onıñ evi oldı. Odalar sıcaq, temiz ve qıntavlı. Balalarnı seveler. Hadimler vaqtınca olsa bile, balalar içün aqiqiy qoranta azaları olmağa tırışalar. Наши расчески, мы всегда расчесываемся. Вот тут наш шкаф для курток. Bu ise içtimaiy-ruhiyat reabilitatsiyası ve yardım bölügi. Bu yerde üç yaştan 18 yaşqace balalar yaşaylar. Bu ağır yaşayış vaziyetlerine oğrağanlardır. Оно предназначено для того, чтобы дети здесь научились самостоятельности, то есть э, устроиться, потому что они имеют э, полученную, получили профессию, они должны сами себя обеспечивать продуктами питания, то есть научиться после 23 лет жить самостоятельно. Yılbaş bayramı arfesinde müessiseni Andrey Rümşin ziyaret etti. O merkezni baqıp çıqtı. Balalar, analar ve yardımğa muhtac olğanlar nasıl şaraitlerde yaşağanlarını kördi. Bugün iç bir bala diqqatsız ve bahşışsız qalmadı. Я считаю, что любой нормальный человек должен в этот праздник сделать что-то хорошее своим детям, внукам, таким детям, которые здесь находятся, которые ждут этого праздника. Трудных семей, которые сегодня находятся, их становится все меньше и меньше. Это радует и говорит о том, что э, ну, мы на правильном пути. Ana ve bala bölüginde 24 yer bar. Şimdi mında üç qadın ve altı bala buluna. Adetince mında ağır ayaqlı ve balalı qadınlar muracaat ete. Bu merkez adamlarnı mustaqil yaşayışqa azırlay. Мы им помогаем решать их трудную жизненную ситуацию. Вот в этом году у нас двум клиенткам были предоставлены комнаты в общежитии, обустроили, помогли, волонтеры нам помогают обустраивать эти комнаты, и женщины, как бы получая пособие, могут что-то. Решить, создать условия в своем новом жилье и уехать отсюда. Bayramlar arfesinde er bir bala masal ve mücize aqqında arz ete. Bugün ise Ayaz dede ve Qar qız iştiragınen keçirilgen kontsert balalarnı tılsım, merametlik ve eyilik alemine daldırdı. Safiye Şukurova, Elmaz Ablakimova, Asan Zivadinov, Millet içün. Arzular kerçekleşe. Cumhuriyetimizniñ Devlet Şurasında imkânları sıñırlı olğan balalarnı mukâfatladılar. Bu yılbaş bayramı arfesinde keçirilgen hayriye aktsiyasıdır. Balalar öz tilekleri aqqında mektüpler yazdılar, yerli mebuslar ise olarnı kerçekleştirdiler. Yaş qırımlılarğa aqıllı saatler, oyuncaqlar ve tatlılıqlar darqatıldı. Это внимание родителям тоже очень приятно. Знаем, что нас как-то поддерживают. Всегда можем опереться на них, всегда прийти со своими вопросами. И чувствую, что всегда будет поддержка. Bahşışlarnı 63 bala elde etti. Hayriye aktsiyası endi dört yıldan berli keçirile. Böyle etip, ayrı şekilde inkişaf etken balalarnı destekleyler. Сегодня действительно, э, как бы уже традиционно в День Святого Николая и городской совет, администрация участвует в этом мероприятии, дарит деткам подарки. И, естественно, это, я считаю, что святой праздник. Каждый из, из детей, которые просыпаются, они ищут этот подарок под подушкой, где-то рядом там. Екатерина Коваленко «Учитель года России 2020» adlı munitsipal konkursınıñ ğalibi oldı. Aqmescitniñ ekinci sanlı umumtasil mektebiniñ ocası paytahtımıznı cumhuriy seviyede taqdim etecek. Bu zenaatta eñ yahşı muallim unvanı oğrunda on beş adam yarışlaştı. Bir ay devamında olar çeşit sınavlardan keçtiler, usuliy qullanmalarnı taqdim ettiler, talebeler ve zenaatdaşları içün master-klasslar keçirdiler. Что конкурс молодеет, что очень много молодых специалистов, и не просто э, мы их привлекали вот за эти пять лет э, в школы города и давали выплаты из муниципального бюджета, а в этом году и республиканский бюджет дает такую выплату. Qırım sakini Ahtem Zakirov yaşlar arasında boks boyunca Rusiye çempionatında ğalebe qazandı. Yarışlar Nalçikte keçti, anda memleketimizniñ çeşit regionlarından 200-den ziyade sportçı iştirak etti. Ahtem 52 kilo çeki kategoriyasında küreşti. Turnirde onıñ episi tutuşuvları eminliknen qazanılğan ğalebelernen yekünlendi. Esap, 5-0. Боксировал с э, боксерами мирового уровня, с чемпионами мира, с олимпийскими чемпионами в этом году. Хочется теперь ехать на международный уровень и там доказывать то, что парень с Крыма может выигрывать. Ahtemniñ şahsiy idmancısı qayd etkenine köre, evelden talebesiniñ küçünde emin edi, amma mesüliyetlik büyük olğanını añlay edi. Yaqın vaqıtta duet halqara yarışlarğa azırlanıp başlaycaq. На следующий год э, первенство Европы по этому возрасту в Италии в сентябре месяце. И хотелось бы, конечно, попасть туда. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Reklama bölüginden soñ ava araretini qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.